Оттон Амма улууһугар 17 быыбардыыр учаастакка олохтоох нэһилиэнньэ 61 бырыһыана кэлэн куоластаата. Быйылгы быыбарга Ил Дархан, Ил Түмэн быыбардарыттан ураты олохтоохтор улуус мунньаҕын депутаттарын уонна абаҕалар болдьоҕун иннинэ баһылыктарын куоластаан таллылар. Ол түмүгэр Ил Дархан дуоһунаһыгар куолас 87 бырыһыанын ылан Айсен Николаев Айсен Николаев партияларга Биир ньыгыл Россия уонна 31 нүөмэрдээх Амма Уус Маайа биир мандаттаах быыбардыыр уокурукка Ил Түмэн сэттис ыҥырыылаах мунньаҕар норуот депутатынан Александр Корякин талылынна. Үҥсүү киирбэтэ, протоколлар бары баттаннылар. Биһи уопсайынан Амма улууһа быыбарга кыттыбыт 61 сылы 39 бырыһыан буллубут. Республика тэҥэ биһиэхэ бэйэбитэр муниципальнай быыбардардаах этибит. Ону Онно биһи таллыбыт район депутаттарын барта 10 округунан 19 мандат быбарданна. Тон дьон быбардаһына үчүй.